Merci Madame la députée. La parole est à Madame Anne-Laure Blin. Merci Madame la Présidente. L'article 3 concerne le financement, Monsieur le Ministre. Et il est vrai qu'en commission, vous nous avez dit que les données n'étaient pas encore exactement consolidées sur les coûts qui ont été occasionnés suite à ces dégâts. Pour autant, et j'ai eu l'occasion de vous le dire, je crois que notre texte, que votre texte aurait mérité qu'il y ait un principe. Qui casse, paye. Les Républicains ont eu l'occasion de demander à plusieurs reprises que le gouvernement communique département par département l'état des condamnations, les sanctions qui sont affligées aux auteurs de ces dégradations. Parce qu'il est clair que ce n'est pas aux Français de régler la note. Ce n'est pas aux Français de régler cette facture des dégradations devant sur les bâtiments publics ou même à l'endroit des particuliers. La Cour des comptes a dit que la politique de la ville, donc pour la plupart des banlieues, a coûté environ 10 milliards d'euros. Depuis 2005, les dernières émeutes, ce sont donc 200 milliards qui ont été dépensés. Et je vous dis ceci parce que cette politique de la ville s'est faite au détriment de la politique pour la ruralité. Et ce n'est très clairement pas les habitants de la ruralité qui sont ici présents à la tribune qui vous diront le contraire. Les campagnes, nos campagnes, méritent toute leur considération, toute la considération qu'ils méritent. Ces campagnes où se mêlent nature et calme, et ces campagnes qui ont des vrais talents et qui méritent aussi l'attention du gouvernement. Et donc ce texte aujourd'hui, s'il est très technique, mérite aussi une attention particulière parce que nos campagnes sont certes silencieuses, mais ont aussi besoin qu'on leur envoie un signal. Et ce n'est pas à chaque fois en abondant les finances publiques pour réparer les dégâts dans les zones urbaines et dans les banlieues que nous arriverons à réparer aujourd'hui tout le mal qui est fait à la France. Merci Madame la députée. Je vous informe